Pinia dapa birtalong penili sami deng mirkiling pi non birtang ton pen arju ponekta. Nona kai leke digital akai bangso digital pensi longri long pat pen danglok det pe danglong anta birta kapache takasai ki klempon boma kaisi nang mantanglo la sojok aprang prang akaya son birta lopo akaya banki partanglo la sia jana hin setami nona banki digital hinsi paprang pon bomlo la sojok birta chala kapache takalong klam setami digital hin pensi pache tak pon bomlo la sopena jok karbiang long alu setami digital media along ki pache tak pon jia phan lapen bangso long ki claim ki damatuma phan kangthur pon jia phan pura karbiang long digital news forum amhang pathek det menapi arorim seng pon bomlo la son thot se ki dam tang jakhong ni phai hiniarni phuluni along ke do hotel highway along phuluni digital news forum amhang pathek pon Barithe tokbi ke Japon bangso phuluni digital news forum ke sengamalong aluhia manpen KDNF tiripi maipu ratisrong phar kachetong dunalong dunmeipu sopenterang rap kongchun bang mongol sing lekthe pangrum chun bang clear hong tiso dihin rimbang bapuram senar dihin chun bang ijikel timung pendanglok phuluni habaralong pherangki claim bang atum bangkhre hiniatum chetong durinti Mailong ke ADNF hin pen ke claim ke dam lapen akimang lapen ke ADNF atum ke claim ke dam nangji arona puthak ke ADNF maipu ratisrong phar lapen rap kongchun bang mongol sing lekthia hin pen klardak pen than pachini pon media claim this kami media tumo pa di power sa chilong sa pamela posi digital tumo pa sa kami tapos insurance na vacancy UCM kan kisi SOPD pen alang tapos scheme ng kisi Bangsopi phuluni digital news forum ke Japon jia phanpura chedon sarpen budha hanse phan meipu bidor terang phan dun meipu aruning tia phan chunbang barithe tokbia phan rap chunbang dir chunarong pia phan dihin rimbang prondho kro phan dihin chunbang clarkson kro phan kapathua chunbang jutang jubat chunbang druba be siba be phan pangrum chunbang sarhoning tia phan sai hem chunbang pendanglok ke ongdung klembang arpu pekpon Nili Phansi bangso phuluni digital news forum ke Japon jia phansi arpu nang pekpon lopotsi nili thekte desatami nilitum phuluni habar arata tuma phan un anpen ahoka birta ke pacheta ponjia phansi bor iponpo lapen nili phan lapusona varsai naki piponapot KDNF tiripi maipu lapen kongchun banga phansatami kero pilo pusi phuluni digital news forum amaipu budheswar hanse pen kero pajirpon ni branch rintum ke pangtang ponje phan pini seng pon lo bangso ke seng along pen nili phan si pini tak phuluni farman mate phuluni branch long mai phu ar pu nang pek pon lo se kardom la pen puthot kongchun bang mate secretary pu alangli ingti sang ho oruning ti kathar alangli si bangso ar pu deng pon lo la pen AGS bang ke barithe tokbi la pen vice president pulang li terang sang ho bidor sing terang ni tom dak phuluni habar arat tame penangan akido kakisung alam the buthak kele une lapuson do ni tom thek ponong lo la si dabang so along ni tom kai ke mat kacherabdun ni tom rataphan dak phuluni rataphan kai ke mat el tom akido kisung pen rataphan matel tom la council along kachari ke claim ke the kedinga tuma phan kai ke alang ni tuma ke do kisung ke paklang pi vera son thak si puthot ni tum anso se karbiang long arat mate phuluni chasemet ke phuluni hawara ra to phan tum bangso digital news forum phuluni branch ahin pen anso se claim pon pamepo pusipini ni bangso ar pudeng pon lo lapen puthot ni tum dak do ansa me claim dam pon pamepo pusi ni tum ceparai pensi bangso amai pini padopon lo lapen adun thu churoing tung ile tum kaching hon central committee lo karbiang long district digital news forum maipu ratisrong phar lapen kongchun bang nathan ronghang alang litum hansame bangso platform litum karbiang long pherang ke klem bang phu tum phan bangso platform nang wan pi pon thekapot alang litum hansame nilitum phulunia rupen same alang litum phan suri akiro pipajirlo Pini nile tum
kadoka via tum chedon sarpensi nili tuma phan arpu nang pek pon lo potsi nili setami un anpen ke bang jarni ke misenjia phana bangke bor ipon popusi PDNF chunbang aruning tipen ningje pon aro atumpen nili phansi konchunbang mate secretary arpu nang pek pon lo lapen maipu bodho singh hanse phansi arpu pek pon lo laso arpu ke pek long kadokawe pherangke klembang phu atum chedon sar pensi nili tum bahini phansi alang lipu bodho singh hanse phan president arpu pek pon lo lapen nili phan secretary arpu nang pek pon lo lasi pherangke ke claim ke dam non ke wangje long ke claim ke dam malong nili tum stame un an pen bor ipon popusi nili secretary hoi pen stame ke bor ipon phansi chisik pon lo News report KATV News Rong khelana long lo han ka chujor pen danglok kapre ka son ka chujora tuma phan arni RB pen ka chingtang joklo je phan pura ke asia tuma tha ponsi ihum ke thidunga hem kimrang ponsi Birenteron Memorial Market Complex pusi amen earpon lo Bangso hemki kim kirang kitang penajok arni bang lohan kachu joratum pen danglok lang ok wo ok lapen asona ok kachu joratum ansatami RB ke janga porohut RB chingtang jok plot lo lapen arni ki sohut arni ki susatami chingtang jok plot lo la so penajok chujor chulanga ratatum satami misena varsai longpon lo bonta adimaklong misen lo pomat ki thu ki ui satami adunga raya lo amat chewarthi pulote mithang e oke prana phan satami mimi bonta lang ikha bangso visual Bangso visual ke konat ne adim a visual kali bangso kithu ki ui kanem ui pen danglok ka hijime mia hormu lake rongkhelan alongke do Birenteron Memorial Market Complex a hemalong chojor cholangatum ke bar tip a visual lo ihin langdam lote kovia langkang thokle langle polote ke langjia thayamatsi abi bangsolong arni bangsatami hithi kulat ka chubiatum along tangka kirung ponta do bonta ke pangthira sayamatsi claim halapu kulat ka chobia tuma hin pen satami ka chepang thier jir pen ke do ki thak jia phan abangke methang pen amatsi chepang thier bet nangji poalam amatsi ki mathapon abi la sojok Birenteron Memorial Market Complex abangke kanem ui pensi nangdo koklo KACCM tuliram rong hang ake Japona sorkaralong kaike ke doke thak chipang thirjir nangji puki mangpen rong so pipen danglok along ke pangthira sai ke dengpon apora hut rong khelan along amat kaike rat ki jui phun adimalong lapuson ka chipang thir kavi pen kanem ui angnim ke tokmon lapen first car ludamji atowaralong amat kovia lang kang thok thipen ke pa airklar abangki ko an chelangmi bang solam the bangki rongkhelan Birenteron Memorial Market Complex along behaki klemdun abang phutti na tum setami kama thapona bang kinang so athe bang so hemlaki nanglitum lapen ilituma hem inthirjir setami mithangsi do thakji lapen ke ter ki air setami mithangsi do thakji lasi bang so hema phan jinghon ponra kai ki chipang thirjir pen padopona sonti misenji athe mithang hemalong mithangle chepang thir the pulote kaprega tumbang pen ki nangpang thir pipelo jongsi chepang thir jir pen do pulote bangso market complex along chojor cholang arara tumsi nongmi setami nangdopo news report KATV News
Lakha Pharoi Siraner ke Bokajan Legislative Assembly Constituency angkang Karbi Anglong pen Nagaland kidai ahoy malong PWD atowar akung along aron repen Sorkar along le along kedo kithagatum adimaklong along an Kachini Pamijia Phanpura Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Numal Mumin Kelangcharidam ALA Deputy Speaker Dr. Numal Mumin Kahumrida Mahud Bokajan SDO Civil ADC Kakumuni Saikia Abarim EM Mukut Mahanta Lapen Arya Sangho Tum Pen Golaghat Pen Dimapur Kachileng NH Thomkebra Circuit PWD Atowara Kungalong Aron Repen Kedo Dimaklong Lapen Lahorijan Along Sorkar Along Lealong Kedo Dim Along An Kelangdam Ahud Deputy Speaker Dr. Mumin Pen ke Pachini Pona Tenke Aron Repen Kedo Dim Anke Kipri ke Tharlia Sai Padoji Pusi Pachini Pon Dr. Momin Pen kaning Jepon ke PWD National Highway Atowar Pen Fit Roxy Kebra Pho Arlo Kikim Tangahem Amokha Anke Eviction Padoji Non Latuma Phan Kachipri Pen Kachiterek Pon Japan Notice Tami Pipon Po La Sopita Chiterek Repulote Arona Teng Pen Sai Jogje Eviction Ponangkokpo La Penan Parta Hala Aprang ke EC Pen Eviction Tanga Dimalomta Puthot Hemrit Kachikim Thek Pon Thulong La Sila Hayadim Anta Puthot Sorkar Pen Eviction Thuji Athela High PWD Towara Kungalong Hemrit Kikim Thibajok Langa Nordong Avidet Pen Apong Towar Salam Satami Towara Bang Ajerding Dedetlo Lasi Lahaya Hemamokha Eviction Pon Thaisi Langa Nordong Selam Pen Isi Kelang Mesen Atowar Tami Selam Pon Thupo Puta Clardak Pen Deputy Speaker Dr. Numal Mumin Pen Ningje Ponthu News Report KTV News Pinya Berta ke Lansi Kangton Pon Iklo Domi Thak me Kardom